हरिः ओम् श्री गुरुभ्यो नमः. This Narayaneeyam is recorded by separating each stanza word by word for easy learning and familiarizing. Please share your feedback in the comments. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaneeyam, Dashakam 47, Shloka 2. Ardhapita, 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 Kucha Kudmale, Kucha Kudmale, Kucha Kudmale, Tvayi, Tvayi, Tvayi. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi. Snigdhahasa, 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 Madhura Anana Ambuje, Madhura Anana Ambuje, Madhurananambuje, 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 Snigdhahasa Madhurananambuje, Snigdhahasa Madhurananambuje, Snigdhahasa Madhurananambuje. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi Snigdhahasa Madhurananambuje. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi Snigdhahasa Madhurananambuje. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi Snigdhahasa Madhurananambuje. Dugdham Isha, Dugdham Isha, Dugdhamisha, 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 Dahane Parishrutam, Dahane Parishrutam, Dahane Parishrutam, Dugdhamisha Dahane Parishrutam, Dugdhamisha Dahane Parishrutam, Dugdhamisha Dahane Parishrutam. Dhartum Ashu, Dhartum Ashu, Dhartumashu, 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 Janani Jagamate, Janani Jagamate, Janani Jagamate, Dhartumashu Janani Jagamate, Dhartumashu Janani Jagamate, Dhartumashu Janani Jagamate. Dugdhamisha Dahane Parishrutam Dhartumashu Janani Jagamate. Dugdhamisha Dahane Parishrutam Dhartumashu Janani Jagamate. Dugdhamisha Dahane Parishrutam Dhartumashu Janani Jagamate. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi Snigdhahasa Madhurananambuje. Dugdhamisha Dahane Parishrutam Dhartumashu Janani Jagamate. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi Snigdhahasa Madhurananambuje. Dugdhamisha Dahane Parishrutam Dhartumashu Janani Jagamate. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi Snigdhahasa Madhurananambuje. Dugdhamisha Dahane Parishrutam Dhartumashu Janani Jagamate. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi Snigdhahasa Madhurananambuje. Dugdhamisha Dahane Parishrutam Dhartumashu Janani Jagamate. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi Snigdhahasa Madhurananambuje. Dugdhamisha Dahane Parishrutam Dhartumashu Janani Jagamate. Ardhapita Kucha Kudmale Tvayi Snigdhahasa Madhurananambuje. धमीशदहने परिश्रुतं धर्तुमाशु जननी जगामते।